Ubeleke ifowuni yakhe Amen. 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 But xa uyame kuThixo akalusuka. Amen. Nokuya ubaba wena ngoku sewudiniwe kuyama akazusuka. Amen. Uyame kuye. Amen. Haleluya. Amen. Amakhusi aqingayele kubani? KuThixo. Amen. Haleluya. Amen. So icebo linye masifane njengoPetros ithi ibhayibhile wehlela entongeni engaphantsi komhlaba itongo. Amen. Emveni koko xa kuthandazayo libandla wabona yena sekuqhaqheka amatsheyina awayebotshwe ngawo because wayengahlelanga etrongweni engaphantsi komhlaba wehleli kubani? KuThixo. Dwell kuThixo. Haleluya. Amen. Ungamvakazeli. Haleluya. Amen. Hlala kuye. Amen. Xa uhleli kuThixo kuzoza nabantu abazofuna ukurhweba basuka kuye. Amen. Amen. Ithi iBhayibhile uYobhi yena wayesehleli kakuhle uThixo engaphazanyiswa yinto. Amen. Sekufike noSathana uqobo kodwa kasuka uYobhi. Amen. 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 Kunjalo nje uSathana wamzama ngabantwana, umzama ngemfuyo, umzama ngamaplazi wakhe kodwa kasuka. Zilingqine lam likwindawo eziphezulu. We understand uba I have dwelled in the Lord. Amen. Hallelujah. Amen. Ithi ibabili waxoka uSathana ngoku sesebenza nonkosikazi wakhe ngoba ufuna umsusa kubani? KuThixo. Amen. Wathi ungavele umqalekise nje uThixo enze basobula because ufile ngoku. Amen. Yabona izilonda qha. Hallelujah. Amen. Uyoba akavuma because we understand into yoba andivizithelanga kuThixo, andithembelanga kuThixo, but ndihleli UThixo. Amen. Haleluya. Amen. Hlala imfrinetha. Haleluya. Amen. Hlala amaqhwa esitsho. Hlala ukutya kungekho. Amen. Hlala uSathana uboba usewungene yena kule ndlu. Amen. Ngoba uThixo wakho uzoziveza. Haleluya. Amen. Ithi iBhayibhile bahlala eGoshen kwilizwe laseYiphutha. Kwafika zonke izibetho basinda bona. Amen. Athi uDavide uqhawukile umgibe sasinda thina. Amen. If uhleli kuThixo hlala ngalo uhleli eGosheni ngoba imigibe izawufika yonke izawuqhawuka ngoba utheni? Ngoba uhleli kuThixo. Ohleli kuThixo akazanyazanyiswa noba umhlaba lo ame kuwo sotheni sozanyazanyiswa. Amen. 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 Funeka uhlala kuThixo sobona yabona ngoba le yenzekayo ibangela uba mandimke kuThixo and noba ndingabheka ngapha kuyafana noba ngabheka ngapha kuyafana. Amen. Hlala kuThixo noba khona idelay. Amen. Hlala kuThixo noba umthandazo awuphenduleki. Hlala kuThixo noba abantu bayamsiyile yena uThixo. Amen. Hlala kuThixo noba uyababa wasendihamba ndedwa ngoku. Hlala kuThixo noba sekuba ayikho into uyenzayo. Amen. Lo mthandazo awufiki kuThixo hlala. Amen. Hallelujah. Amen. Because you understand into yoba ukuhlala kuThixo kulolize. Amen. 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 Abantu bebehleli kuThixo bonke akho noyi-one waphoxekayo. Amen. Hallelujah. Amen. Ithi iBhayibhile uba uLazaro abantu besacinga uba ukuhlala kwaye kuThixo ubuhlobo bakhe noYesu bumenze indlala until wade wayofa. Amen. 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 Qala uThixo usezawuphinda abuye awuvuse after 4 days. Amen. Siyaswelekile. Amen. Hallelujah. Amen. Noba ubuse uncamile emva kwentsuku ezine uzovusa uThixo. Haleluya. Amen. Uzophakama uThixo. Haleluya. Amen. Ebethe uba umntamo noba uwekayi-7 uzothini? Amen. Usezawuphakama. Haleluya. Amen. Noba senomnyathele usezawuphakama. Haleluya. Amen. Ngoba uhleli kubani? KuThixo. UThixo une-springs zokuphakamisa. Amen. Noba uthe wanyathela imeva lizukwenzani ngoba uhleli kuThixo. Haleluya. Amen. Noba ugule umlilo awuzutshisa ngoba uhleli kuThixo. Amen. Amen. Noba uhleli endolweni noSathana akazikwenzani ngoba uhleli nabani? NoThixo. Thixo. Amen. Cela funa incwadi esithilele kwenye imini. Haleluya. Amen. IBhayibhile. Amen. Amen. Qala phambi lokugqibela. Amen. Amen. Ithi ba ndiyayazi le uhlala kuyo. Amen. And ndiyalazi ukholo lwakho. Amen. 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 Laa ndawo ohlala kuyo inetrone kaSathana. Amen. But ikhona into endiyithandayo ngawo. Wena awulilahlanga igama. Amen. Uligcinile ukholo. That means awumyekanga uThixo even though uhleli endaweni erongo. Amen. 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 Noba uhleli phana amagqirha amangaphi, hlala kubani? KuThixo. Noba uyabona hayi andijikelezile, dwell Amen. kuThixo. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Ngoba uThixo ufika kwakhe noba iminyaka eyi-1000 usokola, izawuqala ilanga eliyi-1 usokola. Amen. Andisayini iBhayibhile ngoku. Emehlweni kaThixo iintsuku ezi-100 Amen. fana nelanga eliyi-1. Nkosi yam. Amen. Ilanga eliyi-1 lifana neentsuku ezi-100. Amen. Even nezi-1000. Amen. Andiswayo kuthiwa kwabethelwe indoda ngapha, yabethelwe enye ngapha, yathi enye Thixo, uma ngabe Yesu ubuya usemntana makuwena ukhumbule kodwa uYesu kwanamhlanje. Amen. Ufuna ukuhlebela nawe kwanamhlanje uThixo ukusikelela. Amen. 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 Kwanamhlanje iimpendulo zakho zizawubuya ngathi amen. Amen. Kwanamhlanje uThixo akakulibelanga ngathi amen. Amen. Noba mingaphi iminyaka uyisokola, ngelanga eliyi-1 uyovuza uThixo ngathi amen. Amen. As long as uhleli kuye kunqabanga. Amen. Ithi iBhayibhile kwafika ingelosi endlini ehlala uAbraham noSara. Wathi uSara xa egqiba uthetha nengelosi wabehleka yedwa. Amen. Wathi wabuza Abraham, yintoni uncuma wena manhle? Wathi uThixo undihlekisile. Amen. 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 Kanti iminyaka yonke le esokola kangako usazomsikelela uThixo. Amen. Thixo uzokuhlekisa ngathi amen. Amen. Uthixo uyokuncumisa nawe ngathi amen. Amen. Ithi iBhayibhile kwa uYobhi kwelaa phepha lokugqibela ungazuyifuni uyifunde yonke ichapter yakhe, but kwelaa phepha lokugqibela uchapter 42 ithi phaya uYobhi if wayenenkomo eziyi-20 okanye amaplazi ayi-40, iinkomo zakhe zabuya ziyi-40, amaplazi akhe abuye yi-8, ze if oonyana bakhe babayi-4 babuye bebayi-8. Amen. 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 Ngenxa yoba wa-understand ukuthi dwell Amen. kuThixo ubani Amen. uYobhi. Amen. Sawufika isijoli intsimi ibinengqolowa ithile, wahlala kuThixo uYobhi. Amen. Wafika wathi iinkomo besiziqhuba sizisendle zabethwa ngumbane zonke, wahlala kuThixo uYobhi. Amen. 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 Wafika omnye wathi abantwana bakho besihamba siyodlala sisonke bafa bonke, wahlala kuThixo uYobhi. Amen. Wabuya umfazi wakho wathi ungasuke umlahle nje, wahlala kuThixo uYobhi. Amen. Kanti uYobhi ngelanga elizayo uThixo uzomnika yonke into ekutheni iphindaphindekile. Amen. Hallelujah. Amen. Andikhathali noba ulahleke yi-1 rand izobuya i-2 rand ngathi amen. Amen. Andikhathali noba ulahleke yi-1000 izobuya i-2000 ngathi amen. Andikhathali noba yi-5000 elahleke izobuya i-10,000 ngathi amen. Amen. Andikhathali noba ulahleke kodwa uzoba nabanye ngathi amen. Amen. Andikhathali ulahleke yintoni uzoyizuza seyiphindaphindekile ngathi amen. Amen. Siphakame sime ngeenyawo zombini ngathi haleluya. Hallelujah. Hayi akhathaliseki ubuluze ntoni. As long as ibintsika kaThixo uzoyifumana iphindaphindekile ngathi amen. Amen. Wena hlala kuThixo. Amen. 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 Ithi iBhayibhile uMoses wathi yabona ndinabantu abaninzi ekufeni bakhuphe eYiputa ndibase ezweni laseKanani. Amen. Amen. Qha andiyazanga nabanye bokhenza bafana kanjani abantu. Amen. Amen. Wabizwa nguyisezala. Amen. Amen. Wathi isaba Moses uyidwa. Waye uMoses wathi ndizawunika iqhinga elokuba ukwazi ukhokhela baba. Amen. Amen. Awunika iqhinga. Haleluya. Amen. Ndizawunika iqhinga namhlanje. Amen. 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 Ukuze uzuze zonke into zakho. Amen. Amen. Ukuze wazuze onke amandla akho. Amen. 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 Ukuze uzuze zonke iziphiwo zakho zikaThixo. Amen. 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 Ukuze uzuze onke amandla akho owanikwe nguThixo. Amen. Ukuze uzuze zonke iintsikelo zakho from uThixo. Amen. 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 Awunika iqhinga ngoku. Amen. Dwell. Amen. Hlala kuye. Amen. Haleluya. Amen. Ngoba ithe iBhayibhile he who dwells. Amen. Haleluya. Amen. And uzawukhuseleka xa uhleli kuye ngathi amen. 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 USathane uzoba ngathi ezama ukubamba njengalaa mini ithi iBhayibhile wafika uSathane phaa ezulwini wathi uThixo umgqale na uYobhi umkhonzi wam. WawuSathane kudala ndizama qha kunento umbiyele ngayo eyiheji, uve wasusa yona ndizamhlakaza. Amen. Amen. Namhlanje hlala kuye uThixo uzokhusela ngathi amen. Amen. Ndikunika iqhinga elokuthini? Hlala kuye. Amen. Loba ubuhleli uqhele ukucinga uba uhleli kuye, umhlawumbi uhleli ngalevel ka-stay, ngalevel ka-living. Bandise ngenye igama elithi thini? Dwell. Dwell. Amen. Elithi stay kukwazi ngoThixo. Elithi living kuku-understanda iBhayibhile imithandazo. But elithi dwell igama lelichaza into yoba wena noThixo ningabantu abanye. Amen. Akekho umahluko phakathi kwaYesu noThixo nomzalwane. Amen. Athi fa kunevesi ebhalwe nguYohane ithi ke ngoku uThixo noYesu ibe ngumzalwane emveni koko. Amen. Ithi ndinika Thixo uzuko mna endinike lona ubanike nabo aba bandizukisayo. Ngoba uzukisa uYesu uzukise bani? uThixo. uThixo. Amen. uYesu naye wazukiswa nguThixo kanti elo zuko longena phi? Ebazalwaneni. Amen. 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 Unika iqhinga. Dwell. Amen. Don't stay, just dwell. Amen. Do not visit, just dwell. Amen. Do not be there, just dwell. Amen. Unika iqhinga. Amen. Amen. Ngolo hlobo uThixo uzawudaba izintsikelelo zakho ngathi amen. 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 Izandla egameni likaYesu. Hallelujah. Amen. Amen. Phantsi sonke, hallelujah. Amen. Ukuthi masibe rooted, sibethele iinzipho zethu. Amen. Ukuthi kwa igazi lakho mabe ligazi elifana negazi likaYesu. Amen. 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 Elikuthi kwa ivumba lakho belivumba labani? Likayesu. Yes. Ngoba libabili kwabaselivumba elimnandi, kwabaselivumba elibi. Athi amen. Amen. So, elivumba belivumba kabani? Likayesu. Amen. Abantu bebebiza uba ngoodidime ngoopetros batshintshe kodwa hayi ngoopetros bekade bengosimoni. Abantu bebebiza ngoosawule batshintshe bangawupawulos. Nawe usuka mhlawumbi kufuneka utshintshe because ngoku awusahambi naye sowuhleli kuye. Amen. Amen. Abantu abekade behamba naye bengabhaptizwanga babhaptizwa ngomoya ongcwele ngubani? NguPawulos. Amen. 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 Abantu beqhele ukulingeka abanjengooPetros bekade beloba intlanzi oko bengabazalwane bathi ngenye ilanga bathi ukusuka namhlanje asimboni onye umntu esewudibese kwenu bakho. Amen. Amen. Cela uvule izandla zakho noma ungawavala amehlo akho sodwa sonke, haleluya. Amen. Sodwa uba uThixo asinike lowo mandla oba sihlale kuye. Enze uba nofika umngcatshi ngobusuku afike abone uThixo kuwe.